Yeah, assalamu alaikum. M baadiŋ Gambiyanolu, ali bee kontoŋ ali toolu la, aniŋ ali jamundaŋ senoo. Yoo, niŋ m bota kontondiroo kono, n si duŋ kacaa kono, miŋ ye a loŋ ko bankoo la kacaa lemu. Alhamdulillah, alhamdulillah. N siiɲoolu, n naaneɲoolu, miŋ keta Senegalelu ti, i la karte fayoo ke la kayiroo kono, n jikita ko saayiŋ kuwo banta le, bayiri oppositionolu winta jee le. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wolu loota le, i ye i la makatoo bayi noo faŋ ye, i ye i la soo miŋ be jee, i ye a faa, soo faa, i ye makatoo ɲiŋ bayi. I lafita i la saama la, i diŋolu la saama, i ye a kanu. I lafita i la saama la. Bari moo miŋ ye i diŋo la saama kanu, i lafita i la saama la, i lafita bankoo la ɲaato taa la, i ka falindiroo le ke. Hey, ntolu miŋ kiliŋ kiliŋ na ali faŋo be ɲiŋ forumoolu kono. M buka ɲoo kala buŋo miŋ ŋa a loo kunuŋ, m buka a fo ŋa tu wo ɲoo kala buŋo kono fo fawo, hani, n ka a fo le ŋa a faliŋ, ŋa banku buŋo loo, niŋ banku buŋo bota jee ŋa naa simenti buŋo loo. Wo le ka ke m bee hamoo ti. Bari Gambiya bankoo fo ntolu be tu la kuturu kuturu la noolu to, n te taa baŋ, a maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. Niŋ miŋ naata wo ye sila kiliŋ maa moolu ye, a ko ŋa siloolu dookuu, ŋa ɲiŋ dookuu, i ka a miira ko a la jufa kono kodoo, a ye wo le bondi a ye a dadaa n ye. Wo ye a tara m bee la kodoo, niŋ miliyoŋ 10 ne mu, a loŋ ko miliyoŋ haafoo, 5, a ye wo le dundi, miliyoŋ haafoo, a ye wo le dundi kuwolu ɲiŋ kunna. Wo too ɲiŋ ye a bee talaa ɲoo teema. Wolu niŋ i ka naa loo i ke, nduŋ ka i joo le, n ka i la motoolu fuwel, m be i la dimbaalu daaɲiŋ na. Biriŋ itolu fuwaarimaalu naata, saayiŋ i siita moolu la dulaalu to, i keta fankamaalu ti. Senegalelu wolu barakadiŋ. Wolu ka i la makatoo bayi noo faŋo ye ne, bari ntolu Gambiya diŋolu, ɲoo konnanteyaa niŋ ɲoo jawuyaa niŋ ɲiŋ tribalism miŋ be ɲiŋ bankuŋ kaŋ, ye a dundi jaŋ. Wo le be faariŋ jaŋ, wo le na Senegalelu niŋ bankoo la kuwo naata, i ka sii kuwolu, i ka wolu jenkendi jana le, i ye kafu ɲoo ma, i ye a loŋ bankoo be ɲataŋo miŋ kono, i ye a bondi jee. Senegalelu ka i la makatoo bayi wo le ɲaama. Wolu buka sii kuu juubee, kaari mu ɲiŋ sii kaari la le, kaari bota ɲiŋ saatee kaari le to, niŋ kaari bota ɲiŋ tundi kiliŋolu na. Wolu buka wo juubee. Wolu ka miŋ juubee, bankoo bi taa ɲaamiŋ, ite miŋ faŋo ka haw haw, ite faŋo be fiicoo soto la ɲaamiŋ. Bari hadamadiŋolu ka loo i faŋo fiicoo kaŋ, i ka a bee tiɲaa ɲaamoo kono. Hadamadiŋo, wallahi, moo miŋ ye a loŋ ko i hakkiloo ye fata i faa. Wallahi, niŋ moolu be i la makatoo bayi kaŋ puru i la fiicoo, ite maŋ ɲaŋ na kuntu la wolu ɲaato ka a fo i ko hani, a maŋ ɲaŋ na ke la, no. Wallahi. Bari moo doolu be jee, wolu be a burumusu kunuŋ ne, ite be jee, i be struggle la i la baluwo la. Bari i ko wolu ye tu jee, wolu ye a burumusu kunuŋ. Bari ite tara sofariŋ, ite tara sofa nesoo kono. Ɲiŋ mu hakkili kaaɲaŋ baa le ti, wallahi. Senegalelu juubee, Macky Sall miŋ na waatoo miŋ na, the same feŋkelu be jee, fo Abdoulaye Wade ba. Wo le be jee nuŋ. A meŋ a ye waati dantaŋ ke jee. Senegalelu kafuta ɲoo ma, i ko i ye a bondi, i ye falindiroo ke. Nduŋ i ye a bondi le. I ye Macky ke jee. Abdou Diouf be jee le nuŋ. Abdou Diouf bota jee, i ye Abdoulaye Wade ke jee. Abdoulaye Wade ye wo fati jee. I ye ɲiŋ ke jee. Ɲiŋ Macky Sall. Because i ka a ke makati bayoo le ti. I ye tara maraloo la, maraloo maŋ tara taa ko i ɲaa koto, i ye i bondi jee, i ye doo sindi jee. Bari ntolu, ɲiŋ ɲoo konnanteyaa, i bi taa ɲoo nana foreigner la. Gambiya diŋ jelu le karte fayi Senegal? Ŋa ali ɲininkaa wo la. Gambiya diŋo. Fo i naata boosoo le samba naŋ jaŋ fanaŋ baŋ, puru alitolu ye taa Senegal, ali taa karte fayoo la jee baŋ? Ali taa Macky Sall maakoyi. I ye wo le ke baŋ? Niŋ i ka taa Senegalelu jurumi naŋ Gambiya kono, i ka taa i kamana, i ka i kuru sinsiŋ samba naŋ moolu ye. I ko ka naa karte fayoo la Gambiya. Wolu fanaŋ moo kalamuta baloolu ka i faŋ bula naŋ boosoolu kono, i ko ka naa karte le fayi. Bari Gambiya diŋ jelu le taata Senegal ka taa karte fayoo la jee, a maŋ soto. Ko ŋa moolu je le minnu ye video dadaa, i ko moo kana i daa ke, itolu faŋo, i ko i kana i daa ke Senegalelu la karte fayoo to. Niŋ miŋ ye miŋ soto jee faŋo, itolu faŋo be wo video dadaa kaŋ. Senegalelu maŋ wo dadaa, i faŋolu ne ye wo dadaa. Wolu minnu ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na karte fayi la. Moo wo moo bota bankoo miŋ kaŋ, i ɲanta karte fayi la wo le ti. I maŋ ɲaŋ na ke la banku fula diŋo ti, i ye a fayi jaŋ, i ye naa a fayi jaŋ. Ite bota daameŋ, niŋ a koleyaata, i be wulunta yaa la daameŋ, niŋ a koleyaata, i be bo la jee le, i ye taa i la bankoo kaŋ. Bari i ka lafi wo bankoo diŋolu, wo le ye tara tooroo kono, bari alitolu ka priceolu miŋ hayindi wolu kuŋo kaŋ. Ali be i dookundi la, ali be ali la miliyonolu dookundi la wo Gambiya diŋolu kuŋo kaŋ. Niŋ i ye kodi jamaalu soto, i ye seyi, i ye taa i la bankoolu kaŋ, i ye taa i la bankoolu develop wo la. Ntolu minnu ye a loŋ be jaŋ, n na moolu minnu maŋ fahaamu, wolu buka kuwolu bulandi. Niŋ i taata bitikoolu to, bitikitiyolu be a fo la i ye ko ali taa ali la pooroo to, ali la pooroo to. Foreigner feŋolu ka loo, i ka a fo ali ye ko ali taa ali la pooroo to. Ali a fo ali la pooroo rinkoolu ye ko i ye price-o talaa. Nduŋ wo pooroo to moolu ka miŋ fo, i ko joori buka ke domori feŋo la. Wo be ke noo la ɲaadii le? Balafaa warata baake. Gambia, fo ŋa kafu ɲoo ma le, ŋa ke kiliŋ ti, bankoo ye bondi. Hey, moo morondi, i ka diŋ wuluu le, i ye a karandi, puru a ye dookuu palaasi kendoo soto. Bari niŋ minnu be jee, niŋ wolu maŋ bo jee, muŋ na saayiŋ ite diŋo be ke noo la minista ti ɲaadii le? A te ke noo la. Gambia, ɲiŋ tribalism be wo le bondi la bankoo kaŋ. Ŋa fankuŋ kiliŋ na interest bondi bankoo kaŋ, ŋa bankoo juubee, Senegalolu ka a ke ɲaameŋ. M bee kafu ɲoo ma, bankoo ye bondi buloolu kono, minnu ye a loŋ ko bulu kuju kaajoolu lemu. Bankoo te dadaa noo la, bankoo te taa noo la, dankoŋ doroŋ Mujibur Rahman ti, m be bankoo kaŋ. Ministaalu ye tiɲaaroo ke kara doo la, i ye i samba ministaayaa palaasi doo la koteke. Nduŋ wo si a tara i ye tiɲaaroo le ke jaŋ already, ite faŋo ye a loŋ ko i ye kasaaraloo le ke wo dulaa to, fo wo dulaa burukata. Saayiŋ i be minista doo miŋ samba la naŋ wo to, wo bi naa start la le fresh, wo be muŋ ne ke noo la wo to koteke? Wo ye a tara miŋ be jee, wo ye a bee tiɲaa, Amadou Ba wolu siifaa la. Wo ye tourism bee taa, a bee damage. Saayiŋ i ye naa wo bo jee, i ye wo samba land. Amadou Ba, i ye i la kordaalu minnu soto Senegal. Saayiŋ de, Sonko la moo wo le be jee. Sonko la moo wo le be jee. Bituŋ maa la, ali niŋ wo minnu laa la ɲaadii. Niŋ a tara nte la wo ti de wo, ali la wo kenoolu bee le buusi la. Niŋ nte le mu wo president ti. Niŋ a tara nte le mu. Ite Amadou Ba, ite wo hani feŋ, a maŋ ɲaŋ na tara i bulu. Ko saatee le mu tilimbali baa le ti. Banku diŋolu be jaŋ i be suffering. Ali ye Yaya Jammeh la niisoolu bee waafi. Ali ye Yaya Jammeh la kordaalu bee waafi. Hani butuutoo, ali maŋ wo yitandi Gambiyanoolu la ka a fo ŋa ɲiŋ soto. Nduŋ n ka ali call, n suulata a loŋ na le, jumaa niŋ jumaa le wolu saŋ, wo kordaalu saŋ. Yaya Jammeh la kordaalu, a niŋ a la niisoo la. Ali ko, ali maŋ ɲaŋ na wo fo la Gambiya diŋolu ye. Luwaa jumaa le wo fo a to le ko ali maŋ ɲaŋ na wo fo la banku diŋolu ye? Komeŋ semboo, ali ye wolu taamandi jee. Wo le ye a tinna ali maŋ ɲaŋ na ka a fo n ye, semboo. Nduŋ ɲiŋ sembeŋo kay, wo mu Ala Tallaa Mansoo dammaa la taa ti. Hadamadiŋ kiliŋ maŋ sembe soto ɲiŋ duniyaa baluwo kono. I la semboo luŋ be sii la, i be naa a fo la i ye ko muŋ na i la wo semboo ali. Wo luŋ. Non, non, hani laaraŋo miŋ i ye a saŋ, i be i jindi la a kaŋ ne, i ye i landi duuma. Wo luŋ ne i be a loŋ na ko sembe te i la baluwo kono. Yoo, woto moo morondi, i ɲanta a loŋ na le ko sembe te moo la. Moolu le ye i ke wo semboo to, nduŋ moolu le ye i karafa wo semboo la. N ko, moo niŋ ɲiŋ palaasi maŋ jii naŋ. Moo niŋ a maŋ naa de. Ɲiŋ palaasoo hadamadiŋolu wolu le ka a dii i la. Nduŋ niŋ wo hadamadiŋolu ye a dii i la, wo hadamadiŋolu la buuɲaa, aniŋ i la horomoo, aniŋ i la ɲaatotaa, i ɲanta wo juubee la le, i ye a korosi baake. Wo kummaayaata baake baluwo kono. Wo hadamadiŋ kiliŋo, i la ɲaatotaa. Bari wo hadamadiŋolu la jihadoo aniŋ i la tooroo, atolu ka tara wo le celebrate kaŋ, ka dulaalu tiɲaa, ka i la businessolu tiɲaa i buloo kono, bankoo kaŋ. I be siiriŋ daameŋ to ka i la baluwolu ɲini jee, hani tumoo atolu be Gambia. Ali ye taa, ali ye wolu bee boyi i kono. Ali ko i ye bo jee. Ali be a fo la ali bo jee, ntolu le ye semboo soto, a diyaata n ye le, n be a ke la ali la teŋ. No, hadamadiŋo ɲanta maa la i ɲoŋ hadamadiŋo ka wo ɲaama. Moolu be i la baluu ɲinoo la daameŋ to, ka naa wo siloolu kaŋ ka wolu bee tiɲaa, ka wolu la dulaalu bee tiɲaa, ka a fo ali wuli jee. Fo ali ka i muta, ali ka i fayi moto baalu kono, ko wolu mu saajiyolu le ti. Ɲiŋ mu balafaa dooyaa baa le ti. Ka wolu muta ka i fayi motoo kono komeŋ saajiyolu le mu ti. I ɲoŋ hadamadiŋo, muŋ ne jarita wo? I naata ɲoo moyi la, ali ye diyaamu ɲoo ye hadamayaa kono. I be daameŋ a ye bo jee. I lafita a ye taa daameŋ a ye taa wo to. I maŋ dulaa faŋo dadaa. A balafaa warata baake. Niŋ ko i maŋ dulaa dadaa, a be tara noo daameŋ, a fanaŋ si a la baluwo ɲini. Nduŋ by right, atolu ka kodoo miŋ bee kasaara, ali niŋ wolu bee si baluu noo kodoo kono le, niŋ ali ye a programme kuu ke. Kodoolu miŋ ali ka ali bee kasaara, ali ka fuweloolu saŋ miŋ na, ali faŋolu la salary, ali ɲanta fuweloolu saŋ na wolu la, ali ye i ke ali la motoolu kono. Ali la salary, i ka ali joo miŋ na, ali ɲanta fuweloolu saŋ na wolu la ka a ke ali la motoo kono. Moolu ka wo le ke. Fuel soŋo, wo le taa hadamadiŋ doolu la minnu be bataariŋ i ye a soto. Ali ye millionoolu konti jaŋ, 50 million ka a dii moo kiliŋ na, businessman kiliŋ Gambia kono, ka a donto a la. Gambia fondinkee youth jelu le si donto noo wo 50 millionoo kono? Gambia youthsoolu, fondinkee jelu le si donto noo wo 50 millionoo kono? A siyaata. Nduŋ niŋ ali ye wo donto la, wolu ɲanta a murundi la le. Kaatu ali ka fo Mohamed Jah le, fo jumaa le mu, i ye a dii meŋ na, a be a murundi la. So bari niŋ ali ye wo fondinkeelu taa, ali ye wo 50 millionoo, ali ye wo talaa i teema. Hani niŋ a tara moo wo moo 500, 500,000. Fondinkee jelu le si donto noo wo kodoo kono? Wolu si i tinee noo, i la future si faliŋ noo domandiŋ, niŋ i ye businessolu start a la. Bari hani wo te ke la, ali bi taa a dii la moo kiliŋ ne la, bayiri busundaŋo be ali ye jee. Wo mu balafaa dooyaa baa le ti. Wallahi. Musundaŋo baa le jee. Doolu be jee faŋ. Hani n na fonko airport o to. Ali taa jee airport. Gambia la airport. Ali ka duŋ niŋ daa ka finti jee. Compagnie doo be jee le miŋ ye a loŋ a be feŋke kaŋ. Moolu be mansakundaa kono minnu ye a loŋ ko i daa be wo compagnie kono. Balafaa warata. Gambia faŋo na fonko miŋ be jee, wo be boyi kaŋ ne saayiŋ. Wo boyi kaŋ. Wo compagnie kutoo miŋ naata airport, wo le be semboo soto kaŋ jee saayiŋ. Bayiri i ka kuwolu bee katandi wolu le la karoo la. Gambia, balafaa warata baake. Moolu ka tilimbaliyaa bankoo kaŋ, ka tilimbaliyaa kene baa to, moo bee ɲaa ka tara mala rek. N ka i juubee wo ɲaama. Niŋ ko karte fawo naata ŋa kafu ɲoo ma, puru ŋa i bondi jee. Doolu bi taa kartantaŋo le, niŋ i ye miliyoŋ 1 dii wolu la, wolu ye a miira i ye a bee le dii i la. Wolu fanaŋ be tara faasaaroo la, dankontoo wo, wolu si tara jee wo tilimbaliyaa la, i ye continuer wo la. Muŋ na ite buka i miira ɲiŋ na ko, ite faŋo wuluuta le, i ye diŋolu soto le. Nuŋ wolu si ke noo minister ti le, i si ke noo diŋolu ti le saama, president ti le saama. Permanent secretary, wolu bee si ke noo wolu ti le. Bari saayiŋ ɲiŋ doolu miŋ be jee, wo ɲatandiŋ jee. Fo ite lafita wolu diŋolu dammaa le karaŋ kendoo soto. Ite be fuwaariyaa la, i diŋo be fuwaariyaa la. I diŋo la hakkoo be tara ite kaŋ ne. Bari ite le be a tinna, i diŋo maŋ lafi wo ye bo ɲiŋ fuwaariyaa kono. Kaatu niŋ i diŋo ye dookuu kendoo soto, a fanaŋ si bo noo ɲiŋ fuwaariyaa kono. Bari ite fuwaarimaa, ite be jooyaariŋ doo nooma miŋ be ɲaato. I lafita i diŋo fanaŋ ye naa wo ye jooyaa wo diŋo nooma, nte de nte te soŋ na a la. No. Nte te a ke la moo ye, n duŋ te soŋ na a la. A balafaa warata baake. Ali n ka ali kafu ɲoo ma niŋ bankoo la kuwo naata, ŋa bankoo bondi. Minnu ka a fo youths are happy, Momodou Sabally niŋ a mooɲoo doolu, wolu kuŋo le teeta. I maŋ a je ate ye a la yaamari dulaa soto. I be a la salarindiŋo dii la a la baluu, a be baluu kaŋ wo la. A be taa saayiŋ. Bari a ka a fo ite youths o miŋ ye ko you are happy. Ite be sofa nesoo miŋ kono, ite le ye a loŋ i niŋ Ala teema. Bari ate fele ye a la office ndiŋo dii a la saayiŋ, a be a la domandiŋo muta la, a be a bula a la poosoo kono. Ate be ke dii la a faŋ ti youths are happy. A ka a fo ite miŋ ye happy ta, ite be sofa nesoo miŋ kono, ite le ye a loŋ. A balafaa warata baake. Aniŋ kuyaa warata. Ɲiŋ ke bankuŋ be ɲaamiŋ. Fondinkelu be siiriŋ, i maŋ tara feŋ na. Ite balafaatiyo dooyaata, i ka a fo wo le ko fo youths are happy. Alamaa Ala ye m maakoyi. Gambiyanoolu. Tenturoo niŋ jayiroo baa le. Ali baadiŋ Lamin Jawara. Assalamu alaikum. Tiloo kayiroo si, ala baraka baa. Ite diŋo, minnu be ɲaato, niŋ wolu maŋ bo jee, doolu fanaŋ ye naa. Muŋ na ite diŋo, wo be waati jumaa la, wo be palaasi mara la? Wo be tu la yafada na ɲiŋ bankuŋ kaŋ ɲanteŋ na, ate dookuu soto la. I naa i tara ali ɲaa mala kaŋ ɲoo kaŋ. I be a fo la ko, wuli ye taa dookuwo la, i ye dookuu le dii a la. Ite miŋ ye a loŋ ko, ite ko, i ka president support. Wo ye muŋ ne be a kaŋ? Ka taa dalasi 100,000 taa, i ko ka wo le laa fondinkelu teema pour footballoo, i ka wo dii wolu la. Wo fondinke buruntoolu be jee, niŋ wolu bota wo football dulaa, wolu bi taa baluu ɲiŋ maŋ a soto la ɲaamiŋ, i maŋ a soto noo. Nte ka wolu faŋolu le blame. Atolu be sofa nesoo kono. Ka 100,000 samba naa le na, wo 200,000, wo mu kodi le ti. Niŋ atolu ye wo kodoo faŋo muta, ali be a ke noo la ɲaadii le, 100,000? Atolu be wo ke la ɲaadii le? I ko ka taa atolu football ndi wolu la. No, Alamaa Ala ye n taŋa moo, niŋ moolu maŋ faham, i maŋ faham doroŋ. Dalasi 100,000. Atolu la tiimoo kono, moo 11 faŋo, atolu be jelu le soto, atolu moo 11 faŋo? Nduŋ 11 dammaa te tiimoo to. Atolu be jelu le soto noo la wo kono? 100,000. Atolu minnu be fiiloo faŋo kono, moo 11, minnu ka filee. Ŋa wo konti, wo dammaa faŋo, atolu faŋo 100,000, ali ye a ke ɲaadii le? Ali be wo ke noo la ɲaadii le? Sako ali la supporter minnu be kooma, aniŋ ali la teammates o doolu minnu be kooma. Because we have coach, assistant coach soto. Tiimoo la executive moolu ka tara jee le, minnu ye a loŋ ko i ka tara tiimoo ɲiŋ guide fenke kaŋ, supporter ka tara jee le. Ali la team 25 man squad, wo fanaŋ ka tara jee. Because niŋ 11 olu dunta, doolu ka tara kooma le, minnu fanaŋ ye a loŋ i be tara bench o to. Wolu bee ka tara jee le. So niŋ i naata 100,000 dii atolu la, wala atolu la saŋo, atolu la baluwo be soneyandaa le baŋ? I maŋ dookuu bundaalu yele ali ye, ali ye taa ali ye dookuwo ke. Ali ye taa ali la life fenke kaŋ, atolu faŋo dammaalu si take noo la, ali ye 100,000 landi noo youths olu ye pour i la development o. Haa? Bari niŋ ali maŋ tara dookuu la, i naa doroŋ i ye ɲiŋ fayi ali kaŋ 100,000. I ka a fo ali ye ko ali taa, ali ye taa football o la. Balafaa warata baake. Wallahi Gambia, niŋ nte ye a miira waati doolu faŋ niŋ i ko a ka wara. President miŋ be maraloo la, a niŋ a la moolu. I ka naa ka ali ke doo jooraŋo ti, ka ali doo jooraŋ muta. Ali ka sooma wo la. I mu balafaa baa le ti. Senegal, wolu ye i la falindiroo ke le saayiŋ ko. I ye i la falindiroo ke le. Saayiŋ Macky Sall la wo buloo be a kuŋo to. Nka wo buloo be a kuŋo to, i ye a loŋ moolu ka ɲiŋ ne fo i ye baluwo kono. Niŋ i be maraloo la, maroo ke niŋ hakilimaayaa kono. Macky Sall a ye Senegal diŋ jelu le kasaara. I ye a loŋ saayiŋ ne wo bee mina ke sonsoŋ na ka a bee bula, ka a bee kisikisi ka a loŋ. Senegal diŋ jelu le faata. I ye paaraalu command puru i ye taa, i ye wolu taa, i ye i buŋ kidoolu la. Kaatu wolu bee keta Senegal. Kuu jamaa le keta Senegal. Wo demonstrationolu bee kono. Ka civilianolu use puru i ye, no, no, niŋ i ye a miira faŋ waati doolu, balafaa ka wara baake. Niŋ i be mansayaa la, mansayaa ke niŋ hakilimaayaa kono, ko i siita moo le nooto. No, a meeta ɲaa wo ɲaa, ite fanaŋ be bo la jee le, doo le be sii la ite fanaŋ nooto. Moo morondiŋ ɲanta wo hakilimaayaa soto la le. Bankoo ye taa niŋ hakilimaayaa kono la. Jee kummaayaata baake. Nduŋ a meeta ɲaa wo ɲaa, ntolu bee kiliŋ wo kiliŋ ne, i be m baadiŋ la dinkandiŋ ne kono. M bee tu. Moo morondiŋ ɲanta i ye wo luŋ fanaŋ miira. Ko, luŋ be sii la, i mina m baadiŋ la ɲiŋ dinkandiŋo ne kono, n dammaa le be tara jee. I la junuboo dammaa. I si wo dunoo taa noo. Bari moolu taa bee niŋ wo laata i kunteemoo kaŋ, wo diyaamoo be siyaa la le. Wo be buyi la baake le. Sako bankoo bee la junuboo. Bankoo bee la naafuloo, atolu damoo dantaŋ ka wo kasaara. Atolu bo bankoo bee la junuboo ɲiiɲaa. Ali be, niŋ wolu bee laata i kuŋo kaŋ, ite i la baraajoo bee dii wolu la. Ite be muŋ ne soto noo la ite buloo kono saayiŋ? Bari ite meŋ be ɲaato, ite le ka a tinna wo ka ke noo. I ka minisitaalu ka tiɲaaroo ke jaŋ, i ka bo tiɲaari dulaa, i ka i kii minisitaayaa la kara doo la, wo ye i kii ambassadoryaa la. Wo ye i kii i ye taa protocoleyaa la dulaalu to. Wo ye a tara i ye tiɲaaroo le ke, kasaaraloo le ke, bankoo la palaasi doo to. Jumaalu nene wo je biriŋ duniyaa baa nuunee? Biriŋ duniyaa nuuneeta, biriŋ Ala Taalaa Mansoo ye duniyaa dadaa, jumaalu nene wo je? Moo ye tiɲaaroo ke ɲiŋ minisitaayaa palaasoo to. I ye a bondi wo to, i ye a samba minisitaayaa palaasi doo to. Wo Barrow la maraloo dammaa le wo ke. Yaya Jammeh la maraloo, i ye a loŋ wo buka ke, nduŋ Jawara fanaŋ taa wo buka ke. Bari Adama Barrow la maraloo dammaa kono le mu wo ka ke. Amadou Ba ka tiɲaaroo ke tourism, i ye a bondi tourism, i ye a samba kenoolu la dulaa to, land la dulaa to. Nduŋ wo tourism a ye kenoolu le bee dundi ɲoo kono jee. Saayiŋ i ka wo samba land. Haa? Kenoolu la dulaa to. I ka wo samba, wo ye mara kenoolu la koteke. Nduŋ wo ye a tara wo ye tiɲaaroo le ke wo tourism, a bee kasaara ɲaamoo kono. I ka naa wo bondi wo to, i ka wo samba, i maŋ wo bondi jee, i ye taa a soroŋ. I ye taa a samba kiitoo la, a ɲanta soroŋ na le. I ka wo bondi wo to, i ka a samba local government. Muŋ na wo le ɲanta ke la? Alitolu ko wo le mu banku dookuwo ti. I ko fenke ite nataaloolu bondi jee, fenke bankoo la kodoo dunta minnu kunna, i ko ka wolu le nataali ka a fo i ye wo le ke. Hey, ali a fo i ko i be departmentolu minnu to, i ye wolu to develop baŋ ɲaa wo je. Wolu ye kuu ke bankoo kaŋ ɲaa wo je, n suulata wo le la.